صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، الذي أرسله الله إلى الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله الحق العظيم الذي نزل القرآن الكريم في شهر رمضان هدى وتذكيرا. صدق الله الحق العظيم الذي سن الدين وشرعه ونور النور وشعشعه، ولا إله إلا هو جعل السماء سقفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. تلك أمانيهم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تبارك وتعالى: وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، إلى آخر الآية. Ɓe mbi'ata, kamɓe Bani Isra'iila be Nasaara'en, ɓe mbi'i walaa mo nastata aljanna sam, sey mo laati o Yahuudaajo, jam'u haa'idin. Yahuudan ɗo, mufassiru men wi mufradu man woni haa'id. En mbolwino haala moodiɓɓe ɗo mari luural to ɓe koosi ɗum kalima Yahud ɗo. Diga hande konngol maɓɓe, waato ɓe mbi'no, "Inna hudna ilayka" na, ko iga ɗum hoosaama iga maama maɓɓe Yahuda. Yahuda ɗo, nde ɗum ɗuuɗɗinaama huutinireego on warti Yahuda, anndaa ɗum haa luga Arabiya. Daali to huutiniraama ɗuuɗi, ɓe ngartiran ɗum deeƴu. Nonnon kalimawol Baghdad, ɗum ɓe mbi'ata laamorde lesdi Iraq ɗo, waato Baghdad ɗum windiranno. Nden nde ɗum huutiniraama ɗuuɗi warti Baghdad. Ɗo bo ɗum konngol. Yahuuda'en ma mbi'i walaa mo nastata aljanna sey Yahuudaajo. Nasaara bo wi'i walaa mo nastata aljanna sey mo tokki diina Nasaara. Tokkiiɓe diina Yahuuda, kamɓe ngoni tokkiiɓe Annabi Muusa. Tokkiiɓe diina Nasaara bo, kamɓe ngoni tokkiiɓe Annabi Iisa. Ɓe ɗo mari luural hakkunde maɓɓe. O wi'ata, mufassiru men wi'i, qala dhalika yahudul Madina, Yahuuda'en Madina on mbi'i konngol ngol. Ɓe mbi'i walaa mo nastata aljanna sey Yahuudaajo. Nasaara Najrana bo, ɓe mbi'i walaa mo nastata aljanna sey Nasaaraajo. Lamma tanazaru, nde ɓe mbaɗino munazara, waato ɓe kujjotiri, bayna yaday nabi sallallahu alayhi wa sallam, haa yeeso annabiijo. Ay qala al yahudu, Yahuuda'en mbi'i, lan yadkhulaha, walaa mo nastata aljanna illa al yahud, sey Yahuuda. Wa qala an nasara, Nasaara bo wi'ata lan yadkhulaha illa an nasara, walaa mo nastata aljanna sey Nasaara. Ɓe mbi'i Nasaara ɗon mufradu man laatan nasriyun ko nasranu on. Allah wi'i, tilkal qawlatu, ngola ton konngol ngol ɓe mbi'i ɗo, amaniyuhum, kanjum woni gelayeeje maɓɓe, suunooji maɓɓe. Shahawatuhumul batila, kanjum woni suunooji maɓɓe bonniiɗi. Naa ɗon ɗum woni. Qul lahum, wi'u ɓe, hatu, ngadde, burhanakum, hujja mon. Yahuuda haa jonta ɓe nuɗɗinay Annabi Iisa. Ɓe nuɗɗinay Annabi Iisa. Annabi Iisa garɗo ɗo, ɓe mbi'i naa ɗum kanko. Annabi Iisa ka ɗon tammi wargo, ni ɓe mbi'ata. On Allah wi'i, qul lahum, wi'i ɓe, hatu burhanakum, ngadde hujja mon, hujjatakum, hujja mon. In kuntum sadiqina, to ni on laati on gooŋɗuɓe, fihi, haa ko on mbi'i ɗo. Bala, Allah wi'i, yadkhulul jannata ghayruhum, tana maɓɓe nastan aljanna, naa sey Yahuuda be Nasaara nastata aljanna. Man aslama wajhahu lillah, ko moye ɗowtini yeeso mum ngam Allah, waato o ɗowtani Allah, o gooɗitini Allah. Ay inqada, o ɗowtani li amrihi, umroore Allah, wa khussal wajhu, haa ɗo yeeso heeraama. O wi'i man aslama wajhahu, o heertini be yeeso, o wi'i li annahu ashraful a'dai, ngam yeeso ɗo kango ɓuri teddugo haa terɗe ɓii Aadama. Amma to naa non no, fa ghayruhu awla, tana yeeso on ɓuri no haanugo wolweno. Nden o wolwiri be yeeso ngam teddugo maago. Alhaal maako haa o ɗowtani Allah ɗo, wa huwa muhsinun, alhaal maako o gooɗitinɗo Allah dey, o ɗo mari tawhid laaɓɗo. Haala tawhid ɗo huunde tilimnde, deerɗiraaɓe, nden ko en janngata ɗo en tawan. Wi'a en haala tawhid, haala tawhid, gooɗitingo Allah, anndugo Allah on woni takɗo takle ɗe. Kanko woodini ɗe, kanko riskata ɗe, o ɗo anndi ko saaloto haa maaje, kanko dawranta ɗe. Ɗo woni tawhidu rububiyya. Nden o rewa Allah tan, taa o hawtana ɗum, taa o hirsa ngam tana Allah, taa o togano tana Allah. Irin ko nanndi banni, ɗum man ɗo bo kanjum bo ɗum tawhidul uluhiyya, taa o rewa tana Allah. Nden tawhidul asma'i was sifati, nuɗɗingo ko Allah sifiri zaati mum ɗum goonga, e bo ɗum nandata be je tagdi, e bo haqiqa maajum bo hakkiilo heftata. Ɗum man ɗo bo kanjum woni tataɓo. O wi ko moye ɗowtani Allah, o juulan, o suumoto, o hijjan, o zakkan, alhaal maako o ɗo mari tawhid bo ɗo laaɓi, o ka falahu ajruhu, mbarjaari maako ɗo woodani mo inda rabbi, haa jawmiiko, naa sey to o woni o Yahuuda ko o Nasaara. Ay sawabu amalihi, mbarjaari kuugal maako ɗo woodani mo, kanjum woni aljanna, aljanna. Wala khawfun alayhim, kulol walaa dow maɓɓe, wala hum yahzanun, ɓe laataaki ɓe ɗo cuno. Fil akhirati, haa laakhira, ɗum ɗo iga to ɓe ngari maaygo Allah ceniiɗo hollata ɓe walaa ko ɓe kulata. Waato ɓe cunataako bo holla ɓe jooɗorle maɓɓe haa aljanna. Fil akhirati, ɓe laatay ɓe ɗo cuno haa laakhira. Wa qalatil yahudu, Yahuuda'en mbi'ata, laysatin nasara ala shay. Nasaara'en ka ngonay dow huunde mu'taddin bihi, yerindorteende ɗum. Walaa ko ɓe njogi huunde nafoore ko ɗume. Wa kafarat, ɓe kefnani bi Iisa, annabi Iisa. Wa qalatin nasara, Nasaara bo wi, laysatil yahudu ala shay. Ɓe mbi Yahuda walaa dow huunde, mu'taddin bihi, yerindorteende ɗum. Wa kafarat bi Muusa, nde hefnani annabi Muusa, ɓe kefnani annabi Muusa. Mooɓugo annabo'en pat nuɗɗina ɗo sey Islaama. Islaama on mooɓi annabo'en pat nuɗɗini. Hokki ɓe bo deydey daraja maɓɓe. Ɓe annabo'en Allah, ɓe tagaaɓe, deydey ko fe'anto ɓii Aadama fe'anto ɓe, amma ɓe suftaaɓe, ɓe reenaaɓe. Waato ko won ɓe reenaaɓe ɗo, ɓe tabititta haa dow boofol. To woodi ko ɓe mbaɗi, Allah ceniiɗo yeccan ɓe, ɓe tabititta dow man. Banni wa hakada. To ɗum man ɗo, kanjum ɗo, sey Islaama on mari ɗum, nuɗɗina annabo'en fuu. To a juulɗo ɗo, nga nuɗɗini annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nden a yankiri nelal annabi Muusa ko annabi Iisa, a wonay a juulɗo. Sey a nuɗɗina annabi Muusa be annabi Iisa fuu. A annda ɓe annabo'en Allah, ɓe nelaaɓe, naa hannde ɓe, waato naa ɓe danyaaɓe Allah. Banni wa hakada. En ɗon jannga lam yalid wa lam yulad. Woɓɓe feere to a wii ɓe annabi Iisa, waato o annaboojo, ɓe njaɓata. Waato no ɓe ndesirta mo feere. Amma to a wii ɓe daada maako teeri be Allah danyi mo bo, ɗo bo ɓe njaɓata. Non kam ɓe ngiɗa. Haa wona, waato daada maako Allah te'i ɗum ka, ɗo ka ɓe ngiɗa. Amma kanko ka ɓe lencita mo haa Allah. Non bo haa hakkiilo waɗata. Hannde en anndi daada Iisa ka ɗum Maryam. To en mbi Maryam man on Allah daydi mo bo, ɗo bo ɓe njaɓata. Mbi'a non ka waɗata. Aywa na, amma kanko kam o lencititte haa Allah. To kadi haa Islaama kam, annabi Iisa o danyaama, o walaa baaba. O danyiraama be konngol kun fayakun. Allah ceniiɗo neli Jibriilu fuufi haa daande limse daada maako, on waɗi reedu maako danyi mo. To o laati bo o annaboojo, o ɗon nder ulul azmi en. Banni, wa qalati nasara, nasara bo wi'ata laysatil yahudu ala shay, Yahuda walaa dow huunde sam, yerindorteende ɗum ɓe kefnani annabi Muusa. Allah wi wa hum ayil fariqani, geɓe man ɗo ɗiɗi fuu, almunazzali alayhim, nde defte jippina dow mum. Wa fi kitabi, ɓe ɗon jannga deftere, waato je jippinaande dow maɓɓe. Wa fi kitabil yahudi, ɗon haa nder deftere Yahuda ma woni Tawreeta, tasdiqu Isa, goonɗingo annabi Isa. Wa fi kitabi nasara, ɗon nder deftere Nasara bo woni Linjiila, ɗon bo ɗon ton tasdiqu Musa, goonɗingo annabi Musa. Wal jumlatu halun, mufassiru men wi wa hum yatluna alkitaba ɗo, jumla man ka haliya. Alhaal maɓɓe ɓe ɗon jannga deftere jippinaande dow maɓɓe. On Allah wi, kazalika kama qala haula, banno ɓe ɗo mbi, qala alladhina la ya'lamuna, nonnon ɓe anndaa fu mbi, almushrikuna, heeferɓe shirku, min al arabi, ɓe ibbe Arab en, wa gayrihim, e tana maɓɓe fu, kamɓe fu ɓe mbi misla qawlihim, bana yeru konngol ɓe ɗo. Ɗum bayanun li ma'na zalika, ɗum wangini ma'ana bolwaaɗum ɗum ɗo. Ay qalu, ɓe mbi o, bi kulli zi dinin, haa kala mo mari diina pat. Mushriki en bo ɗon mbi'a laysu ala shay'in, ɓen man ngalaa dow huunde ko ɗume yerindorteende. On o wi, fallahu yahkumu baynahum yawmal qiyama. Allah hiitoto hakkunde maɓɓe nyande darngal, fima kanu fihi yakhtalifun, haa ko ɓe laati ɓe ɗon luura, min amri diini, ɗum woni yo fii diina. Fa yudkhilu almuhiqqa aljanna, Allah naada mo jogi goonga ma aljanna. Wal mubtila, e mo wonniti bo, Allah naada mo annaara, yiite. Kanjum waɗi nde nyalawmaare darngal, nyalawmaare kiita ɗo. On Allah wi'ata, wa man azlamu mimman mana'a masajida Allah. Wa man azlamu, walaa mo ɓuri toonyande. Ay la ahada azlamu, walaa gooto fuu ɓuri toonyande. Mimman mana'a, diininta on mo haɗi masajida Allahi, juulurɗe Allah, nokkuuje yimɓe njuulata. An yuzkara fiha smuhu, no innde maako inne har ton, bis salati, innire be juulde, wat tasbihi, e sennuki. Waato walaa mo ɓuri toonyande diininta mo haɗi yimɓe juulgo haa juulurɗe. Wa sa'a fi kharabiha, o dari o tiiɗi haa daliila yibbingo juulurɗe go. O pusi ɗe. Bil hadmi, be yibbinki, awi ta'dili, ko bo teeɗinki, haɗa yimɓe juuluki ton. Nazalat, aaya caaliika man ɗo ka jippake. Wa man adlamu mimman mana'a masajida Allahi ɗo, ikhbaran ngam yeccuki anir Rum daga to Ruminko'en. Alladhina kharrabu Baytal Muqaddas, ɓen yibbinnooɓe Baytul Maqdis, ɗum janngirte Muqaddas be Maqdis. Aw ko bo fil mushrikina, aaya man jippi haa heeferɓe shirku. Lamma saddu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe paddino annabiijo amal Hudaybiya, hitaande Hudaybiya, anil bayti, ɓe kaɗi mo yaago haa suudu Kaaba. Ko bo haa maɓɓe on aaya man jippi. Walaa mo ɓuri toonyande diininta mo haɗi goɗɗo juulgo haa juulurde. Walaa mo ɓuri toonyande diininta mo pusi juulurde. Ulaa'ika, ɓeya toon ma, ma kana lahum an yadkhuluha, laatanaaki ɓe no ɓe nasta juulurde man, illa khaifina, koy naa ɓe hultorɓe. Ɗum khabar, amma bi ma'ana al amri. Ban wiigo yo, kulnireeɓe be camngal taa ɓe nasta juulurde man, ko gooto taa nasta ni aminan kolliniiɗo fa. Taa waɗa non. Juulurɗe ɗum nokkuuje ceniiɗe, ɗum cuuɗi Allah. To ɓii Aadamaajo waɗi wakfu juulurde, o lorataa o faasita. To ɗo ɗon nana ɓe mbi'a wayne waɗino wakfu juulurde, amma o wi'i o sorran nde. O sorran saare maako. Nde o sorran saare ɗo, o waɗi be juulurde fuu haa nder ton man, kanjum fuu sey ɓedda valeur saare man, heɓa ɓe cooda nde ceede ɗuuɗɗe. To kadi juulurde kam sorrataake. To ɓii Aadama aarti waɗi wakfu juulurde man ɗo, sanjataake. Nde ɗo jooɗi nde juulurde. Allahumma ɓe mbi'i, sey to ko nde waɗanano teeɗi. Masalan, o nyiɓi juulurde nden haa nokkuure man ɗo teeɗi ko yimɓe eggi ɗon. Ɓe kettiri haa fattude wonde feere, ɓe ngi'i haa ton on maslahaaku hande woni. Ɗo kam ɓe mbi'i dagoto o sanjita, ko hande nde ɗo man ɗo o yaha o nyiɓta nde haa fattude feere man, amma to naa non sanjataake. To kadi juulurde ɗum nokkuuje kormiɗinaaɗe, sey yimɓe cena ɗe, ɓura ɗe. Hande cena ɗe, ɓura ɗe, taa ngewta haalaaji fululuuji duyya haa maaje, taa waɗa kiitaaji haa maaje, taa toro haa nder maaje. Kanje ka ɗe ngona ɗe zikri. Zikri man ɗo mooɓan iga juulde, janngugo Alqur'an, waɗugo hande kalimaaji subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, astaghfirullah, salatu annabiijo, irin kuuje ɗe. Irin ɗo on juulurɗe mbooɗanta. Amma ɗe mbooɗanta jooɗaago yewta ka duyya nonnon, waato fululuuji meere, maa bo waɗa coggu haa nder juulurde man. Ɗum ka ɗum pat maajum ɗe mbooɗanta ɗum. To goɗɗo nastan juulurde man bo wona o ɗo seni, amma to laatake haa maare o waalata, masalan, fe'ake o waalan haa maare, to o nastidi be nangarɗam ko nangarɗam maako man firti fuu kadi o foti o jooɗo nder juulurde man. E nonnon haa ko haanani juulurde man, ko laati annabiijo yecci en, to goɗɗo nasti nde bo to wakkati naafila dagi, o naafata on nden o lutta jooɗaago. To o anndi o heɓataa naafugo bo o daro. Waato o waɗa haaje maako man be dardarnde, taa o jooɗo. Masalan, goɗɗo nasti, o tawi ɓe ɓadi darnugo asira ko zuura. To o wi'i haa o naafa, ɓe ndaɗan mo, o daro, taa o jooɗo. Haa to hande ɓe ndarni juulde, o nastana ɗum. E to goɗɗo nasti man bo, to fototiri woodi juulde wonde feere nde o juulanno, to o juuli nde ɗo, nde he'anan mo haa tahiyatul masjid. To o juuli nde iga o jooɗaaki, ɗum he'anan mo haa tahiyatul masjid. E nonnon hande to goɗɗo nasti juulurde man bana ɓaawo asira law law, moodiɓɓe ko luuti Maalikinko'en. Maalikinko'en kam ɓe ngalaa naafila ɓaawo asira. Kamɓe ka to asira o juulaama ɗo, ɓe ngalaa naafila sey to naange muti. Nden hande to ɓe njuuli subaha bo ɓe ngalaa naafila, sey to naange waɗi balte ɗo Maalikinko'en. Amma moodiɓɓe masabaaji luttuɗi, ɓe mbi'i to juulde man nde mari sababu nde juulete ɓaawo asira. Masalan, ɓaawo asira, yimɓe njuuli asira silmini, an bo a wari a nasti juulurde, a juulino asira man bo, amma fototiri haaje ɗon a wari a nasti. Ɓe mbi'i a naafa to naange ɗon haa dow, naange man nge woojitay. Amma to nge woojiti, yaake man ka sey a acca. Ɓe mbi'i kala juulde marnde sababu ka pat waɗete yaake man. No ko woni sababu man ɗo? A nasti juulurde, sababu waɗi. Haa hande jonta kam, waato goɗɗo on maayi, on juulan mo haa juulurde. Ɗon man fuu juulete, goɗɗo maayɗo juulete haa juulurde. Waato masaba Maliki on yiɗaa ɗum, amma ɓe njuulan. Na walaa juulurde ɓuri Masjidul Haram, juulurde Makka ɗo be juulurde Madina, kanje fuu ɓe ɗo juula himɓe haa ton, ɗum juula himɓe haa nder maajum. To non man sababu goɗɗo maayi on bo on juulan mo ɓaawo asira. To goɗɗo ɗo janga Alqur'an, o wari haa nokkuure sujideere, iga naange ɗo towi haa dow, ɓaawo asira, amma naange ɗo towi, o sujidan. Ngam sababu waɗi. To amma masaba Maliki kadi pat waɗataa ɗi, kamɓe kam. Naane ma kamɓe kam ɓe mbi to asira juulaama, naafila walaa sey to naange muti. Haa ɗon man bo won ko mi siftori. Waato naafila to naange muti, liman waray. Annabiijo wi mo yiɗi pat naafa. Ɗo ka Malikiya fu kayum fu luutay non. Malikiya fu non no woni. Amma goɗɗo to o faamay, o wi'a masaba Maliki ka haɗi naafila to naange muti fu sey to magariba juulaama. Kay, to haa naange muta on ɓe mbi. Naafila walaa ɓaawo asiri sey to naange muti. To naange muti kam, Annabiijo wi to goɗɗo yiɗi o naafa. Naange muti, liman waray haa on juula, a foti a naafa. Yaake man ka to a nasti juulurde a naafan. To amma to nge woojiti haa nge muta kam, ndikka goɗɗo nangto. Waato to waawan daro ma, daro haa nge muta. Banni wa hakaza. To waawataa bo kadi ɗo ka laru waɗi. To juulurde en mbi ɗum nokkuuje kormanteeɗe. Waato haani bo juulurɗe man haa ɗe nyiɓa fu ɗe kakkilane, ɗe mbaɗane ɓaawo cuuɗi. Ɓurna juulurɗe men ɓaawo cuuɗi ngalaa. Yimɓe ngara ɓe njuulan ɓe hoɓɓe, ndaa juulurde haa nokkuure senete walaa. Irin man nonno kadi en ɗon ngaso kala mo annini nyiɓan juulurde fuu, o waɗana nde babe ɓaawo cuuɗi, ko ngam jonta ka yimɓe kirritake ɗum bo. Amma juulurɗe men arandeeje walaano ɗum. Waato waɗana ɗe hannde babal ɓaawo cuuɗi, waɗana ɗe babe nangarɗam, ndiyam feeso haa ton, ngam goɗɗo heɓra ɗum mbarjaari. Goɗɗo heɓra ɗum mbarjaari. To nden kadi yimɓe jogotooɓe juulurɗe man bo sey en kakkilana ɓe. Naane Baytul Mal ɗonno. To hannde limanjo be ladanjo pat ɓe koosan haa Baytul Mal ɓe ndokka ɗum. Amma bana jonta ɗo Baytul Mal walaa, en kalfitini ɓe juulurɗe. Liman be ladan ɗo haa ɓe ngoni pat, ko ɓe ɗo maɓɓiti boutique maɓɓe, to ɓe ngi'i l'heure juulgo waɗi sey ɓe maɓɓa. Ɓe ngarta haa juulurde nde ɓe limoto be hannde nde ladan bo seetinta ɗo, ɓe ngarta haa ɗon. Amma luttuɓe kam haa ngoni haa luumo mum ɗo, juulurde to ɗon sera ton ni ɓe juula. Ɓe juula law ɓe loro. Amma ɓe kam sey ɓe koota haa fattude ɓe ngoni, ɓe njaha ɓe ardo, hannde ladan seetina nden ɓe lorto ka. Ɗum man ɗo, en ngi'an ɓe, ɓe ɗon mari sungulla'e, ɓe ɗon mballita juulɓe Allah fuu. Haani goɗɗo hirrito ɗum walla ɓe, naa sey to ɓe kolli, naa sey to ɓe kolli. Naane ka en mbi'a Baytul Mal ɗum hoosete no, amma en boldataake kam. Goɗɗo wi'ataa liman, hannde nde a ardantam haa juulurde ka no mi yoɓete. Ɗum narrataake, amma yimɓe ndokkan ɓe deydey hannde kamɓe bo ko nguure maɓɓe ɓoocorto, heɓa ɓe njogana en juulurɗe man. Nden juulurɗe man bo, jogaago ɗe man ɗo, Annabiijo wi mo ɓuri on hannde anndugo Alqur'an, waato mo duusi Alqur'an, kanko on ardoto. Alqur'an man bo, haa duuse ɗo sey to janngirle bo ɗon. Nden no janngirle man bo en ngalaa ɗe, ɗe peesaaki. Kadi en kabdu, en kirrito, en peesina janngirɗe man bo, heɓa no wurtinirana en liman'en be ladan'en men man. To nden hannde en anndi ladan'en ɓurna haa men pat ceetinan tan, amma yahataa jannga no ɓe seetinirta. Ɗuuɗay. Yaha jannga ɗum, annda ɗum no ɗum seetinirte ɗo haa men ɗo ɗum ɗuuɗay. Ɓurna fu a nana seetinan tan, waato ekkitittaako, sottinta ɗum haa moodibbo. Nanan ɓe ɗo ceetina tan no mo seetina. Nde dalilan non ɗo a tawa ɗo mari lahe ɗuuɗɗe haa seetinaango man. Diga a nana wi'a Allahu akbar, fooɗa Allahu ɗo. To goɗɗo wi'i Allahu ɗo, bana wi'go useni Allah ka kanko on ɓuri mawnugo na ko naa kanko? Waato bana goɗɗo gasnay ɗum ni. Ni to goɗɗo fooɗi Allahu ɗo. Nonno akbar ɗo ɓe ɗon mbi'a akubar, ɗo bo walaa. Nonno fooɗugo baar man, goɗɗo wi'a Allahu akbar. To fooɗi baar ɗo, maana man no woni, waato o fooɗi Allahu, o fooɗi akbar, bana o wi, min ka Allah ka kanko on woni tumbal na, tumbal ɓe piyata ɗo. To o fooɗay Allahu, o wi Allahu akbar bo, o wi Allah ka ɗum tumbal on. Ɗo ka o gasni, to o fooɗay to. To o fooɗi bo, nden ka o ƴami on ɗum istifham. Nonno haa ashhadu, ɓe ɗo fooɗa waɗa ashhadu an la ilaha illallah, waɗugo ashhadu ɗo walaa. To ɓii Aadama fooɗi ɗo, bana wi'go yo, min ka useni mi ɗo seedi walaa reweteeɗo be goonga sey Allah na, ko mi seedaaki kam, waato o gasnay. To ɗum man ɗo bo en anndi to goɗɗo banni o woni ka o hisay. Waato fooɗata, ashhadu. To, nonnon hannde haa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, haa ton fu nonnon man, fooɗugo ɗum man ɗum wooɗay. Nonnon wolwirgo haa hayya be hayya. Ɗum Haa'un, nden goɗɗo janngira ɗum haa kabir, wooɗay. Nonnon ala salah be haa ɗum timmirta, wartira ɗum haa, wi'a hayya ala salah. Ɗo fuu ɗum yahay, ɗum wooɗay. To, kadi ɗum man ɗo ɗum haani ɗum tefe haa mallum'en, ɗum ekkite. Ladanjo o pat sey o annda wakkati, sey o annda wakkati o seetinta. Nden to ladanjo man ɗo seetina ɗo, ko wari haa defte, kala ko o wii fuu a wi'a. Walaa bo ko artete jannge yeeso seetinaango, waray haa defte walaa. Ko defte Malikiya, ko tanaa Malikiya fuu walaa. Nden hannde to o seetini ɗo, ko o wii fuu a wi'a nonnon. To o wi Allahu akbar, Allahu akbar, a wi'a non ma. To o wi ashhadu an la ilaha illallah, a wi'a non ma. On ɗon njaada, on ɗon njaada haa to o timmini, a waɗa salaatu dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, nden a jannga Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma ɗo. A jannga do'aare man haa timma. To on deydey ko wari haa haala seetinaango. To kadi, himɓe ɗon mbi'a, ɓe mbi'a seetinaango ɗo wooɗay, na ladan riskata. Ɗum pewe meere. Ladan haa Makka ɗo mari étage ji ɗuuɗɗi. Ladan riskan to Allah riski mo. Waato ladan en haa Makka ɗo, ɓe mbi'e goɗɗo feere o ceetinoowo haa juulurde Masjidul Haram ɗo. Amma deydey ko hukuma yoɓata mo haa ladanku maako ka pat o hokki talaka'en. Kanjum kam o walaa haaje, ngajje maako he'i. Ladan en haa ton ɗon banni. To a yi'i ladan riskay fuu, Allah muuyanay ladan riskugo on. Imma ladan meeri ɗi tiiɗay tefi, imma bo Allah hoddiri nonnon jarribi mo haa duniya, to o munyi haa warjita mo haa laahira. Waato banni on, amma naa wi'go kala seetinoowo fuu, hannde kanko ka o riskata, ɗo ka ɗum kaɓɓe meere. Ladanku ɗo ɗo mari, waato daraja tilimka. Ɓii Aadamaajo to o ladanjo ɗo, nyalawmaare darngal, to o seetini kala haa sawtu maako haaɗi pat, huunde yoornde be heccere pat to nani ɗo, waato je nanata sawtu man ɗo, o ɗon mari mbarjaari haa man. Nden to yimɓe nani ngari njuuli ɗo, o ɗon mari mbarjaari bana nanɓe mo ngari njuuli man. Masalan, mo juuli ka fuu na ɗon mari mbarjaari mum juuli gootel, kanko ka mbarjaari yimɓe ko juuli nani seetinaango maako wari ɗo pat, Allah hokka mo mbarjaari bana non, nden bo je maako nakkisitta. Wari bo, je maɓɓe nakkisitta, mi wi'ata, je maɓɓe man nakkisitta, na Allah hoosa je maɓɓe hokka mo, Allah hokka mo bana je maɓɓe man on, o hawta be je maako. Nden wari bo ladan en ɓuri juutugo daaɗe nyalawmaare darngal. Moodiɓɓe luuri ɗume woni ladan ɓuri juutugo daande. Woɓɓe mbi nonnon man, nyalawmaare darngal Allah waɗan daaɗe maɓɓe njuuta. Woɓɓe bo mbi kay, waato mbarjaari maɓɓe on ɓurata ɗuuɗugo on wonnon. Ladan ko ɗum huunde tilimnde. Ɓii Aadamaajo to o ɗo anndi deydey hannde no o seetinirta, fodde haa o seetina bo sey o annda anndal wakkati. O annda deydey yaake seetingo ɗo waɗi. E noy nantingo, nantingo ka haaje on waɗata nantina. Ko en mbolwani ɗo seetingo on. Amma nantingo waɗa Allahu akbar, Allahu akbar kam, ɗo ka to maraama haaje. To walaa haaje bo jam. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o nantinay sinaa haa nokkuuje ɗiɗi. Ɗo ma puccu do'ino mo. Sawtu maako wurtata, o waɗi ɓe maatini. Ɗo bo nyaw ajal maako, daande maako wurtata, o waɗi ɓe maatini. To kanjum man ɗo on woni hujja haa maatingo. Waɗi kadi ɗum dagi maatine, deydey to haaje ɗon. Kanjum waɗi en ngi'ata haa Masjidul Haram fuu ɓe ɗon maatina, haa Masjidul Nabawi ɓe ɗon maatina. Ngam himɓe ɗon mari haaje, sawtu liman foti yottata haa ton. Ngam no liman wi'rata Allahu akbar ɗo, naa non ladan wi'rata. Liman je mum be hakkiilo, ladan bo be hoolo, waato heɓa himɓe nana daayiiɓe. E to laatake haut-parleurji ngalaa, ɓe mbi ladan en man foti ɗuuɗa fuu. Ko seetingo haa juulurde man fuu, ɓe mbi foti ladan en ɗuuɗɓe ceetina. Foti ladan en ɗuuɗɓe, waato ɓe ceetina. Foti bo ladanjo o seetina, o walaa nangarɗam, dagoto. O daro haa yaasi juulurde o seetina, amma ko haani kam, o mara senuye be nangarɗam fuu, nden o lutta seetingo. Amma to o seetini, o walaa hannde nangarɗam bo ɗum saahoto, o daro haa yaasi juulurde o seetina. Banni wa hakaza. To kadi haa nokkuuje goɗɗe feere ɗum ɗo waɗa jokkirli haa ɗum saata masin. Walaa huunde saklunde haa ton, haala maatinan na maatinta ɗo. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o maatinayno nde laru waɗi bo o maatini jam. To on mari laru maatine, walaa ko watta. Goɗɗo feere to wari o tawi ɓe ɗo maatina, wi'a, "Bidu'aaku, acce, acce ɗum bidu'aaku." Waato naa irin ɗo on woni bidu'aaku ngu a tiiɗata a haɗa, tiiɗu a haɗa irin bidu'aakuuji goɗɗi feere ɗon. Waato laatiiɗi wurtinooji diina ɗon. hande waɗooji goɗɗo faasikiijo ɗon, irin maaji ɗon. Amma ngam ɓe ɗo kam, ɗum laatay huunde nde luurata himɓe. Haa nokkuuje feere a tawa ɗum ɗon luura himɓe, waato ɓe cattina huunde nde saatay. En mbi annabiijo maatinay sinaa nde laru waɗi. Ngam man to laru waɗi maatinay, to laru waɗay bo jam. To liman waɗi Allahu Akbar, on nanan ni, walaa haaje goɗɗum feere. To taa bo goɗɗo yaakto ladan. To ladan on goɗɗo yaakti ɗo, juulde maako man nde wonataa. Liman on yaaktete, naa ladan. Goɗɗo feere a tawan liman habbiran o habbirtaa. O ɗon reena sey to ladan habbiri on o habbira. Naa ladan yaaktete, imam on yaaktete. Ladan kam, to o seetini, o timmini ɗo, kuugal maako ngal o huuwi timmi. Amma ko lutti nantingo ɗo kam, heɓa onon on, on paama liman rukni, liman sujidi, noy tan. Woɓɓe mbi'ata ma dagoto on ndarna goɗɗo wara yecca on fuu. Goɗɗo man kanko, masalan, bana ɓinngel, juulde wajibaay haa dow maagel. Ngel daro, ngel wi'a on bee hoolo, liman rukni, on ndukna. Liman ɓaŋtake, on ɓaŋto. Ɓe mbi ɗo fuu dagiiɗum. Ngam haaje man kanjum kam maatingo tan. Amma seetinaago ɗo kam ɗum sunna, en anndi. En anndi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o marino ladan'en maako. Nder maɓɓe man ɗo Bilal, Bilal ibn Abi Rabah. On man on to o seetinino haa wuro Madina, sey to wuro pat dimbake sawtu. Nde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam maayi, Abu Bakrin Siddiq hoosi, a wi mo o wara o seetina, o wari o haɓdi haa o seetina, bojji haɗi mo. On o tori Abu Bakri, o wi useni acca mo, o meetataa seetingo ɓaawo Nelaaɗo Allah. Abu Bakri go yerdani mo kadi, o acci seetingo man. To o fuɗɗi haa o seetina no o siftora Annabiijo, sey hande o woya, seetinaago go timmataa, on o torti Abu Bakri acci mo. En anndi yaake Annabiijo maayi, ɗum waɗi kuuje ɗuuɗɗe. Woɓɓe feere kultori, waato ta'i ɗum ɓernde maayi. Woɓɓe feere cakli, ɗon mbolwa bolleeji ɗi faamataako, bana Umar ibn al-Khattab. O wi, ko moy wi Annabiijo maayi, o mbaran ɗum. Banni wa hakaza, Annabiijo maayataa. O goɗɗo tilimɗo, amma ɗum sakli mo. Kanjum on to woodi huunde waɗi ɗo, sey goɗɗo de'ita. Abu Bakri ni Siddiq walaano ɗo, o dillino, o ɗonno haa ngesa. Nde o warti, o wari, ɓe mbi mo Annabiijo maayi, o wari o sudditi Annabiijo, o hebbi ɗum, o janngani ɓe aaya. O janngani ɓe aaya mbi'o haa Annabiijo Muhammadu o laataaki koy naa o nelaaɗo. Nelaaɓe waɗino ko arti mo, ɓe maayi, kanko bo o maayan. Kadi to o maayi kam on ngurtoto diina Islaama na? Haa ɗo on Umar wi bana meeɗayno nango aaya man. Aywa, na'am. Nde o nani ka on, o hakkiilo maako hippiti. Banni wa hakaza dabbaaji goɗɗi feere fu nonnon man saklori nonnon. Banni ko dabbaaji fu. To kadi banni, haala ladan e non en ɗon mbolwa. En mbi ladanjo o seetinan seetinaango be deydey no ngo wardi, o jannga baakin deydey no woniri haa defte. O ekkito non man ɗo o waawa. Walaa ko janngete yeeso seetinaango. E nantingo bo to maraama haaje o nantini, to walaa haaje bo ko nantinay walaa ko watta. Aywa, mi yecca on qissa jalniika. Hitaande go goɗɗo e tawi yam haa Duwala, mi ɗonno Duwala, sey o ɗon yecca mi, o wi'ata woodi moodibbo haa Ngawndere yerɓi fukaraaɓe mum haa Duwala wari ɗon juulana himɓe juulde nde walaa liman, nde walaa ladan. O wi moodibbo feere haa Ngawndere on yerɓi, o ewni kadi be innde moodibbo man. Nden o ewni innde fukaraaɓe man bo, o wi wayne be wayne, o anndaa ɗum ni non. O wi ɓe ɗon juulana himɓe juulde nde walaa liman, nde walaa ladan. Sey mi ƴamata mo, e walaa liman kam, e walaa ladan kam mi anndi. E noy walaa liman bo wa'i? O wi juulurde maɓɓe man ɗo na walaa babal liman darata. Waato woodi magasin ni ɗon min juulanno haa ton, min janngan on ma haa magasin man min janngata. Nden to wakkati waɗi min kawta min juula haa ton. On waato ɓe njahi ɓe kolli mo, nde o yi'i ɗum, sey o wi'ata, waato walaa liman, nde mihrab ɗo walaa ka, o gasni liman fu walaa. Waato nde mihrab babal haa yeeso liman darata ɗo, haa juulurde ɓe mbatta wurta ni ɗo, nde o yi'ay ɗum ni, o wi'i moodibbo man yerɓi fukaraaɓe mum wara juulana himɓe juulde nde walaa liman, nde walaa ladan. Sey mo tiitotiri o yewtata bo, walaa no yeccira mo, ngam e ɗon tiitotiri be mo, walaa mo yeccata mo ɗum ni non ɗo. Sey o wi'ata ɗo ka haa Ngawndere on, haa Kano bo, haa ton bo ɓe canji Alqur'an. Ɓe ƴamata mo, o ɗo soobaajo maako ƴamata mo, no ɓe mbaɗi Alqur'an bo, o wi ɓe mbaɗi gaafu ma toɓɓe ɗiɗi haa dow. Sey bo toɓɓere woore haa dow. O wi na en anndi no gaafu kam toɓɓere woore haa dow, o wi to ɗo bo ɓe canji ɓe mbaɗi banni. O wi to, keefu bo, ɓe ɗon toɓɓa ɗum Ɓe ɗon maasa ɗum haa dow, ɓe acci toɓɓugo haa les. Waato yamlaare keɓirina ɗo, kanjum on o wi'ata toɓɓere. Waato on annda to goɗɗo janngay ɗo, walaa ko o anndani diina sam, nden o yi'a kanko no o yiɗi fuu, nonnon on wonata. O annda. Waato o yi'igo juulurde ɗo magasin walaa mihrab, min ɗon juula ma, o wi liman walaa. Nde min nantinta ɗo bo, o wi ladan walaa, kanko to ladan walaa ɗo juulde man walaa, nde wooɗay. To, na on ngi'i sey majjere ko waɗi mo, nden o ɗo gasni bo nonnon. Nden Qur'aanu bo riwaya Hafs on o yi'i, o anndino kanko Wars. O wari o tawi Hafs, o wi ɗo fuu ɓe mbonni Alqur'aan on, ɓe canji nde. To irin ɗum ɗo, goɗɗo annda huunde tawon nden lutta wolwugo. To goɗɗo annda ta o wolwa. Ɓii Aadama ɓurna ɗabi'a mum ko o annda fuu keeferaaku. Ni ɗabi'a ɓii Aadama wa'i. Ɓurna fuu to o ɗo anndi huunde to luuti non ni, o yi'a wooɗay. Jonta bana haa men ɗo, ɗum mazhaba Maliki on ɓuri lollugo haa ɗo. To goɗɗo dilli o wanci haa duniyaaru ɗo, o yehi o tawi himɓe haa mazhaba Shafi'i ni, sey o warta o wolwa bolle nyidduɗe. Waato yaadata be je maako, sey waɗa mo bana kanko on mari goonga, kamɓe ka ɓe ngalaa goonga, ɓe majjuɓe on. Himɓe ɗon mbolwa ɗum butu meere haa min njahata hijju ɗo, goɗɗo wi'a sey Arab ko Makka ɗo ka ko annda diina ma. Goɗɗo waato o juula darnde woore ni sey o jooto, irin jalsatul istiraha ɗo o anndaano ɗum, o yi'i ɗum. Waato o wi'a banni, maa bo o wi'a koppi on ɓe artirta. Irin banni, asee ɓe annda diina sam. Ni, woɓɓe feere ɗon mbolwa banni. Waato be non man ɗo o faggiti zunuba. To goɗɗo annda huunde ɗo, waato o ɗaɓɓita o annda tan, amma ta o wolwira be majjere. Banni wa hakaza. Mi meeɗi min ummi Madina, min ɗon dilla Makka. On njaafo, mi ɗo yewta on qissaaji, amma fuu ɗum fayda men. Min ummi Madina, min ɗon dilla Makka, min ngari min tawi ɓe ɗon juula asira. Sey ɓe ɗon njuula, min annda ko ɓe njuulata. Sey min ndari. Mi wi'ata ɓe, munye, en annda ko ɓe njuulata ɗo. Ta en njaako ɓe, enen en njuulay zuura, e go asira ɓe njuulata. Sey jama'aare feere wari, wi'ata min, ɗume darni on? Mi wi'ata ɓe, mi annda ko ɓe ɗon njuulata on, min ɗon ndeena. Ɓe wi'a, mbaɗe anniya mon tan, njaake ɓe le. Mi wi'i e go asira on ɓe njuulata. O wi'a, amma walaa ko watta, mbaɗe anniya zuura mon on njaaka ɓe. Mi wi'i, kay, minin kam min mbaɗata non. Sey o wi'am, onon bo on ɓeen? Mi wi mo min Maalikinko'en. O wi'am, jaɓɓaama Maalikinko'en, marhaban bil Maliki. Waato na'am, waato masabaaji goɗɗi, mo zuura juulan ɓaawo mo asira, mo farilla bo juulan ɓaawo mo naafila. Amma haa ɗo ɓe mbi'ata, ɓe mbi'i Imam Malik ɓuri marugo hujja. Haa waɗgo maako mo farilla juulata ɓaawo mo naafila, mo zuura juulata ɓaawo mo asira ɗo, ɓe mbi'i konngol maako ɓuri hujja. Ngam wari no, waato anniya liman sey yaada be pallanke. To mi juulan asira, haa mi juulan zuura ɓaawo juuloowo asira ka na anniya amin yaaday, anniya feere feere. Ɓe mbi'no, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bih." Ko ngam ɓe yawan fuu ɓe ɗo mari hujja bo. Ko ngam ɓe yawan fuu ɓe ɗo mari hujja. Amma ɗo ɓe mbi'i tokkugol ɓe nde no Malikiya waɗata man ɗo ɓuri. Ko ngam to yawan fuu sahan kadi. Aywa, na'am, to goɗɗo annda huunde ɗo, o ƴamta, o annda diina Islaama pat sey be anndal huwata. Sey be anndal. Ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ɓe a ton ma ɗo ɓe nastata juulurde nde koyna ɓe hulɓe, waato ban wi'go ta ɓe nasta nde koyna on ɗo kulna ɓe. Lahum fi dunya khizyun, ɓe ɗo mari mbustu haa duniya. Hawanun, yawnaare, bil qatli, be wargo, was sabyi, e dawki, wal jizyati, e jomorgol. Wa lahum fil akhirati, ɓe ɗon mari haa laakhira bo azabun alimun, yangada nawnaka. En mbi to azabun alimun ɗo wari ɗo, ɗum yangada yiite on nufete be man. Sina gootol on en mbino, waato haa ton azabu man na ɗum yangada yiite, ɗum ɓoccino haa Suratul Nuri. Kanjum wiyata, "Kullu azabin fihi fatta'zibu, illa bi wa liyashhad fadhaka darbu." Nawɗum bo, yimɓe deydey hande dofta en, ɓe mbi yangada, waato yangada haa goɗɗo nana nawɗum ɗo, ɓe mbi ɗum ɗo mari darajaaji feere feere. Ɓe ɗo mbaɗi hande huunde ko ɓe qiisirta nawɗum. Ɓe ɗo mari appareil ɓe qiisirta nawɗum. En anndi anndal docteur ku pat ɗo basi haa dow kuuje nayi. Ɗo basi haa dow no ɓernde ɓii Aadama fiɗirta, waato nde ɗo fiɗa nde noy haa minti gootel, no o foofirta, tension maako, noy daraja gulɗum ɓanndu maako, degré gulɗum haa ɓanndu maako, noy iyam doggirta haa ɗaɗi maako. Haa dow ɗo ɓe mahi anndal docteur ku. Haa ɗon man ɗo ɓe mbaɗi appareil qiisugo nawɗum en janngata, ɓe ɗo mari yangada nawka, ɓe ɗo mari yangada nawka. Ɓe mbi iga numéro 1 haa yotta numéro 4. Ɗo ɗo wi'e alam khafif, nawɗum man je seɗɗa seɗɗa. Ɗo kam ko moye supporte. Iga daraja 4 haa yotta daraja 7, ɗo wi'e alam mutawassit. Waato daraja ɗon caka caka. Ɗo fuu goɗɗo feere supportan, goɗɗo feere supportata. Amma iga 7 haa yotta 10 kam, ɗo ka alam shadid. Ɗo kam naawi masin. Ɗo ka waɗan haa goɗɗo wurta hakkiilo fuu. Ɗum waɗan haa ɓii Aadamaajo wurto hakkiilo. To huwa naaru, mufassiru men wi yangada man kanjum woni yiite. Wa nazala lamma ta'ana al-yahudu fi naskhi al-qibla. Aaya ngarooha ɗo jippi nde Yahuuda en musbinno haala naskugo qibla. En anndi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗonno tiito Baytul Maqdis o juula. Waato ngam ton to woni qibla annabo'en. Sey Yahuuda en ɗo aybina juulɓe. Ɓe mbi o salo tokkaago diina amin, amma o tokkoto qibla amin. Won Annabiijo tori Allah sanjana mo qibla man. Won Allah sanjani mo, hoori ɗum haa Kaaba. To yaake man on ɓe mbi Muhammadu ka ɗo horhorta ma, diina maako ma daray, o anndaa ko o huwata. Yaake feere o tiita Baytul Maqdis, yaake feere o tiita Makka. Won juulurde ɗon haa Madina ɓe wi'ata Masjidul Qiblatayn. Waato ɓurna hijjuɓe pat ɗo yaha naafa haa maare. Kayre man ɗo, yimɓe ɗon no njuula on, ɓe ngecci ɓe, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam sanjanaama qibla. Ɓe ɗon no njuula haa maare, ɓe ɗo tiiti Baytul Maqdis, en mbi'ata Jerusalem. Nden ɓe ngecci ɓe Annabiijo juuliri wakkere Kaaba jonta ɗo. Sey ɓe canjiti haa ton man, ɓe kettiri her wakkere Kaaba, wakkere Makka. To kadi ɗum man ɗo, nde juulurde man, to ko fototiri goɗɗo yehi haa maare o juulan, daga taa o tiita gal Baytul Maqdis ɗo o juula, sey her wakkere Kaaba ɗo. E bo nde wonay nder juulurɗe ɗe yilleego dow sunna haa hijju. Waato himɓe ɗon to ɓe annda kala nokkuure haa Makka fuu, to nokkuure taarih, to yahaaka waɗay bana hijju maɓɓe timmay. Haa Madina goɗɗo fuɗɗay hijju ma sam, hijju fuɗɗaaka haa Madina. Madina ɗum nokkuure ziyara, ko woni shar'ita ɗum juureego haa ton bo, ɗum juulurde Annabiijo, be Baqi'a woni gidan mutuwa Madina, haa sahaabo'en ɗuuɗɓe ɗo mbaali ton. E nonnon hannde be juulurde Quba, be Uhudu, ɗo on ko shar'ita yilleego haa wuro Madina. Amma ko lutti qiblatayni, ɗum ɓe mbiyata sab'u masajid, ɗum ɓe mbiyata masjidul ijaba, ɗum ka pat to goɗɗo yiɗi on, to yiɗi on yaha. To a yahi on fototiri a nasti, to nafila ɗo dagi ɗo ka a nafan. Nafan tahiyatul masjid, amma wi'aaka sey a yaha ton. To a yahay ton bo ta a wi'a bana diina ma nakkisi. Ɗo masjidul qiblatayni. Be sab'u masajida bo na ɗum juulurde waɗaaɗe ma iga zaman Annabiijo. Turkiye non mahi ɗe. Turkiye non mahi ɗe. No sababu ɓe mahiri ɗe kam, waato ɓe koosi taarih, ɓe ndaari yaake Gazwatul Ahzab waɗa. Gazwatul Ahzab yaake waɗa, haa toy sahaabo'en njuuli, mo sahaaboojo kaza fuu o ɗon nder konu to o juuli wakkati, ɓe mbi'a haa babal kaza, haa ɗo ni on wayne ka dari no juuli, wayne bo haa to, wayne bo haa to, babe man pat ɓe mbaɗi juulurɗe. To nden ɓaawo ɗo ɓe ngari goɗɗe feere ɓe mo'itini, goɗɗe bo ɓe acci ɗon bana no wonno. Waato ni asli maaje. Masjidul Ijaba bo, kayre bo himɓe man ɓe mbi, ɓe ƴewnirno ɓe haa laawol diina on, Annabiijo ƴewni ɓe, sey ɓe nooti ɗum. Ɗo on wiinde non. Amma ɗuuɗɗum ɗo tamma haa maare ɗo do'a jaaban. To do'a jaaban haa wuro Madina kam, haa juulurde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, walaa bana maare. Kadi hakkiilo goɗɗo nangan ni do'a jaabataako haa juulurde Annabiijo, jaabo haa Masjidul Ijaba. Waato ɗum waɗa haa ɗum waɗa kaɓe sam. Goɗɗo yaaraaka haa Masjidul Ijaba, waato o yaaraaka haa ton. Waɗa mo bana hijju maako fuu walaa. To kadi hijju ka fuɗɗay yaake man. Hijju ka sey to goɗɗo wurti Madina wari haa Zul Hulayfa, haa ɗo on fuɗɗata haala hijju. To kadi to goɗɗo faɓɓi haa wuro Madina kam, o tokko juulugo haa juulurde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wakkatiiji maako fuu. Ziyara man bo ko nyalawmaare woore goɗɗo waɗi he'an, ko sa'a gootel he'an. Na sey to waɗi nyalɗe 8 juuli wakkati 40. Na'am, hadiisewol wari tampungol, wi non man. Wi to goɗɗo juuli nyande wakkati 40 ɗo o nastan aljanna. Amma ngol hadiisewol man himɓe hadiise ka fuu ɓe koolaaki ngol kadi. Kanjum waɗi ko sa'ayel gootel a timminan ziyara haa Madina a dilla. Walaa ko waɗata. Aywa, na'am, banni. To on nokkuuje shar'itaaɗe yilleego haa ton. Gidan mutuwa Madina, sahaabo'en ɗuuɗɓe ɗo waali haa ton. Sahaabo'en ɗuuɗɓe ɗo waali ton. Nonnon haa Uhudu en anndi, haa ton to Hamza waali be sahaabo'en woɓɓe. To ɗo man bo goɗɗo yahan do'ana ɓe on. Goɗɗo yahan do'ana ɓe, jannga do'aare "Assalamu alaikum ahlad diyari" ɗo. Jannga ɗum haa Uhudu, jannga ɗum be haa Baqiya. Aywa, na'am, haa Quba bo yaha naafa, ngam Annabiijo yahanno ton, sakko ma nyande asawe. To goɗɗo heɓi fototiri be asawe man, boɗɗum masin. To goɗɗo yehi naafi darɗe ɗiɗi ɗo, o ɗo mari mbarjaari umra, banni wa hakaza. To kadi ɗum nokkuuje laatiiɗe tilimɗe, ɗum nokkuuje laatiiɗe tilimɗe. Qibla ɗum bo, ɓe mbi juulurde on goɗɗo wona haa nder maare, O anndi fakat o ɗo tiiti qibla, sey juulurde Makka, be juulurde Madina, be Baytul Maqdis, be juulurde Amr ibn al-As haa leddi Misra. Juulurɗe ɗe nayi kam, fakat to a juuli nder maaje, a anndi a tiiti qibla. Juulurde Makka ma, ndaa suudu Kaaba a ɗo yi'a. Juulurde Madina, annabiijo on diidi nde. Juulurde Baytul Maqdis, ɓe mbi'i annabo'en on nyiɓi nde. Juulurde Amr ibn al-As, ɓe mbi'i sahaabo'en 70 diidi nde, ɓe pat ɓe potti haa ɗo on Makka heedi. Ɓe 70 fuu. Kanje on ɓe mbi'i fakat, to a dari a tiiti ka, a anndi a tiiti qibla. Amma luttuɗe ka pat, shatral Masjidil Haram tan, wakkere jiha man tan nonnon. A tiita hedi jiha man tan. Waato ummugo fombina yaha woyla ɗo, qibla ɗon caka ɗon tan. To a tiiti hetton man ni he'an. To a tiiti hetton man he'an. Anndugo fakat kam sey haa ɗe mi limtani on ɗo. Amma ɗo ka shatral Masjidil Haram tan. To a tiiti wakkere qibla man heedi ni, waato ɗum he'ante. Noy buusol hollan qibla na ko hollata? Oho, ɓe mbi'i buusol handitorte haa qibla, amma buusol ustata juulurde kam. Ɓe mbi'i ijtihaadu naskhata ijtihaadu. Waato buusol pusata juulurde. Masalan, ndotti'en wuro man ɓe kawtino yaake ɓe ndiida juulurde, ɓe ngasni ɗo ni qibla woni. Nden goɗɗo bo waddi buusol, o wari o foondi, o tawi juulurde man tiitay qibla. O wi ɓe, sey en pusa, en mbaɗa bana buusol waɗi ɗo. Ɓe mbi ɗo ka waɗata. Ngam buusol ma ɗum ijtihaadu ɓii Aadama. Ɓeya man bo ɗum ijtihaadu ɓe mbaɗi, ijtihaadu wilata ijtihaadu. Allahumma sey to ɓeya man ɓe lorti, ɓe ndaarti ɗum, ɓe tabitini ɓe mboofi. To ɓe ndaarti, ɓe tabitini ɓe mboofi kam, ɗo ka ɓe canja. Masalan, yaake ɓe nyiɓa nde man, annduɓe qibla wala, en ngi koode ɗon ɗe yimɓe kanditorto haa qibla iga buusol waray. To koode man ɗo, to laatake ɓe anndaano ɗe on mahi juulurde man. Nden ɓaawo man, mo buusol wari foondi wi ɓe nde tiitay qibla. Ɓe ewni ndotti'en annduɓe haala anndal koode haa hefta hen wakkere qibla heedi bo wari wi e nonnon. To ɗo kam ɓe ngasni lahan waɗino iga naane, amma to naa non ijtihaadu wilata ijtihaadu. Banni wa hakaza. Waato, sey to ni hannde tabitiri dow banni ɗo. Nden qibla haa Cameroun bo, waato qibla haa Cameroun wonay deydey fuunaange. Ɗon bo himɓe bana ɓe njangay, ɓurna ɓe ɗo ngasni fuunaange. Kanjum waɗi en mbi'ata fuunaange ɗo fuu. Waato fuunaange hen naange fuɗirta. Ban wiigo hetton non, ɓe mbi'a tiitu het fuunaange a juula. Heɗɗo fuunaange heedi na kam, goɗɗo ƴama. Waato heɗɗo fuunaange heedi na, ɗo heɗɗo naange fuɗirta na? To o hefti haa naange fuɗirta ni, ɗon ɗo qibla woni. Naa non, naa non. Qibla heeday haa naange fuɗirta, sakko haa Cameroun. Haa Cameroun kam, qibla man ɗo ɗakki wakkere woyla. Haa Cameroun, qibla ɗo ɗakki wakkere woyla. To a hoosi, masalan, bana buusol ɗo a foondi, holli ma woyla. Nden a hoosi diidol dartingol cir her wakkere fuunaange ɗo, diidol man wurtinirte haa dow Yaman. Accira Arabie Saoudite her junngo nano. Wurtira her dow Yaman, tokka nder Éthiopie ɗo, wurta haa Yaman. Waato ni on heɗɗo non fuunaange. Waato kanjum Cameroun tum ɗakkan her junngo nano. Qibla mum ɗo ɗakki junngo nano. Heeday her wakkere fuunaange. To en anndi na fuunaange tiitete, lesɗe goɗɗe feere hirnaange ɓe tiitoto, hetton Kaaba heedi. Lesɗe goɗɗe feere woyla ɓe tiitoto, goɗɗe feere fombina. Bana wuro Madina, en anndi fombina on ɓe tiitoto kamɓe. Banni, ɗum hettoy Makka heedi, kanjum tan tefete. Hen Makka heedi ɗo, hetton yimɓe tiitoto njuula. E noy hannde to goɗɗo juuli, nden hannde o tiitayno qibla, haa wakkati wurti ɓe ngecci mo, ɓe mbi o wartirgo man ɗo, to nder wakkati, waato o wartira, amma to wakkati wurti halas, waato ko o wartiray he'anan mo. O waɗino ijtihaadu maako. E noy to goɗɗo wari, o heftay to qibla heedi, o ɗon nder ladde, o ɗo sakli, o heftay to qibla heedi, ɓe mbi o tiita galaaɗi man pat o juula. O tiita heɗɗo, o habbira, o juula, o silmina, o lora, o tiita heɗɗo bo, o habbira, o juula, o silmina, o juula nayi fuu. E noy to yimɓe luuri haa qibla bo, ɓe ngari haa ladde, ɓe ɗon njaha jahaangal, o wi heɗɗo qibla heedi, o bo wi heɗɗo, walaa mo yaakoto oya, ko moye juula jey mum. Aywa naam, moyjo fuu haa deydey wakkere gasni ɗo, o juulira her wakkere ton man. Aywa naam, o juulira her ton. Ngam foti o ɗo wara yaako mo, kanyum ɗo gasni qibla na ton heedi, nden o juuliri na wakkere qibla heedi. Kanko o ɗo gasni qibla heɗɗo, o ɗo haa maako ka, o ɗo nuɗɗini dow nonnon, nden o yaakiri goɗɗo o juuli wakkere na qibla woni. Kanjum waɗi moodiɓɓe mbi, waato ɓe juulira wakkere feere, moy fuu juulira feere. Allahumma illa to ɓe juuldan ɗiɗi fuu, ɗo bo ɓe foti waɗa. O ɗo yaako o ɗo, ɓe njuula her wakkere o ɗo wi qibla heedi no. O bo loro yaako o, ɓe njuulira her wakkere ɗo. laato waato ɓe njuuliri wakkere ɗiɗi fuu haa qibla woni fuu, ɓe keɓi juulde jama'aare, ɓe tiiti qibla. Ɗo bo ɓe mbi foti waɗa. To, banni wa hakaza, nden o wi'ata yo, aywa na'am, o wi'ata haa ɗo ni ko aw fi salati nafila, ko haa juulde nafila, aw ala rahilati, haa dow mba'antewa. En anndi goɗɗo to o ɗo wa'i, o tiitoto qibla, o habbira. Ɓaawo man hen mba'antewa man tiiti pat o ɗo juula, walaa ko waɗata. Walaa ko waɗata. Jonta bana to goɗɗo ummi haa men ɗo, o ɗo dilla Yawunde be jirgi. En anndi to goɗɗo ummi Ngawndere ɗo dilla Yawunde kam, en mbi'an o ummi woyla, o ɗo dilla fombina leddi. Nde o ɗo dilla fombina leddi kam, qibla heedan mo heedi junngo nano. To o tiito her wakkere junngo nano maako, haa jirgi man tiiti ni ɗo, kanko bo o tiitoro heɗɗo her wakkere junngo nano, o habbira. Ɓaawo man jirgi man ko wayliti tiiti hettoy kadi, o ɗo naafa naafilaaje maako haa jahaagal, haythu ma tawajjahat, haa nokku nga huusiti pat. O wi, "Walillahi al-mashriqu wal maghrib." Waato Allah on mari fuɗirle be mutirle fuu, waato fuɗirde be mutirde, ay al-ardu lesdi, kulluha kala maari fuu, li'annahuma ngam fuɗirde be mutirde ɗo nahiyataha ɗum bangeeji leddi ɗiɗi. Naange ɗo fuɗirta babal gootal. To on jarribi naange, nge umman wakkere woyla ni, nge ɗo dilla, nge ɗo dilla haa nge warta her ko ɗakki fombina. Nge loro, nge lorto fahin, yimɓe hisaabu ɗo anndi ɗum. Woodi yaake point gootel yaake nge wonata, waato deydey caka jemmaare man ɓe mbi'ata naange fotan be jemma. To saali jemmaare man ɗo ni meetata yaadugo fahin. Kala nde weeti fu het feere, kala nde weeti fu het feere, ɗo ɓoda, ɗo ɓoda, ɗo ɓoda haa hettira het ɗo. To yotti haa keerol lora lorta fahin, ngam kuuje man pat ɗon be nizam, en mbi Allah waɗi ɗum. Ɗo mari nizam, ɗo yaha, ɗo yaha, ɗo yaha haa to yotti haa keerol haa ɗo, loro lorto het ɗo bo. Nden kala hitaande pat to a taskitini yaake naange man wonno het ɗo ɗo nonnon, yaake nge wartata het ɗo bo nonnon. Banni wa hakaza. To kadi kanjum hollata en na naange woni qibla. Qibla ka ɗum suudu Kaaba. Goɗɗo annda het toye jiyandu heedi tiito hetton. Na sey to ɓe mbi goɗɗo waɗi diidol yehi wurti haa dow maaru. Non kam waɗataako. Ɓe mbi o, to yimɓe ngari ndari saffuwol, ngari ndari saffuwol suudu Kaaba ɗo, na ɗum suudu hannde, ndu waɗan kilomeetaaji ujineeje juutugo maaru. Sakko a wi'a to on mbaɗi saffuwol, mo woni haa caka tiitoto ndu, mo woni haa sera tiitoto ndu. Kay, waato iga saffuwol man en ngi ngol ɗo darti ni, nden en pat en tiiti, en anndan na en pat en ɗo tiiti suudu Kaaba. Foti wona liman tan haa o dari ɗo, o ɗo tiiti suudu Kaaba. Amma luttuɓe ɗo ka pat shatral masjidil haram. Ngam suudu man ɗo ndu famardu. To laatake no ɓe pat sey ɓe tiito ndu kam, nden ka sey to ngol turake. Sey to ngol turake ni ɗo, yimɓe jannguɓe annde ko laarani haala kuuje diidi lesdi, ɓe ngeccan en banni. Ngam fakat, haa mo anndi ka fuu o ɗo anndi, to ni huunde laati babal gootal, jonta bana potowal juulurde ɗo. En ndaroto saffuwol bo iga to, haa wurta haa to. Nden poto ɗo on bo en tiitoto. Nden kana wonɓe haa to ɗo, sey ɓe ngaylito ɓe tiito het ɗo. Wonata saffuwol man ɗo darti. Amma wonɓe haa to ɗo, kamɓe ka ɓe tiitata poto, amma ɓe tiitan het wakkere ni gaɗa poto man. To kanjum on waɗi ɓe mbi shatral masjidil haram ɗo, kanjum on hikma Allah wiiri non. Allah wi'ata tiite shatral masjidil haram. O wi'ay tiite al masjid al haram. To Allah wi'no non ɗo o sannani en, ngam waɗugo non saɗi. Amma o wi shatral masjidil haram, on tiito wakkere juulurde man heedi tan. To banni haa goɗɗo anndata tiiti nde fakar ka sey haa en mbi ɗo. Banni wa hakaza. To ɗon man ma, waato sey to goɗɗo ɗon haa Makka on tiitoto Kaaba man tan. To ka Kaaba tan o tiiti. Amma juulurɗe luttuɗe fuu ɗo tiiti en wakkere Kaaba on, amma wonata on pat on ɗo tiiti Kaaba. Banni, o wi'ata yo, fa ayna ma tuwallu, ko toye on kuusitini wujuhakum geese mon fi salati har juulde bi amrihi be umroore Allah, fa samma hunaka wajhullah, ton to qibla Allah woni. Qiblatuhu, qibla maako, allati radiyaha, ka o suɓani on ɗum. Inna Allaha wasi'un alim. Allah ka o feeso dokkeejo. Yasa'u fadluhu, mo'ere maako ɗo feesani kulla shay'in, kala huunde fuu. Alimun, o annduɗo bo bi tadbiri khalqihi, be dawranki takle maako, deydey ko leeɓani ɗe, ko yahanta ɗe. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض. وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون. Na'am, to on ciftori keenya en mbolwino haala enɗam, en mbolwino haala enɗaago taarooji e ɓikkoy e rewɓe e himɓe talaka'en tampuɓe. E nonnon haa nder ko enɗete, enɗaago himɓe tampuɓe be faddanaago ɓe be waatitango. Goɗɗo o laati o walaa sembe, nden a yi'i goɗɗo marɗo sembe yiɗi haa torra mo. Waato yiɗi haa torra mo, ko be nannguki mo, ko be fiiki mo, ko nanndi be man dow fewre bo, a walaa goonga. To wallita on man bo, wallita mo, faddana mo. A yi'i goɗɗo ɗo torra mo, a maatina ardiiɓe, ardiiɓe njaɓtana mo hakke maako. Ɗum ɗo bo Islaama ɗo waddi ɗum, ɗum nder enɗootirgo. Nonnon enɗaago himɓe nyawɓe, waato nyawnda ɓe, yillo ɓe, humtana ɓe haajeeji maɓɓe, waɗana ɓe no ɓe poftirta. Taa torra ɓe. Ɗum man ɗo bo nder enɗam ko Islaama waddi. Nonnon enɗaago himɓe ɓe huunata, wo'inina ɓe deydey hannde, haa deydey huudata be maɓɓe ɗo, taa huuna ɓe kuuɗe ɗe ɓe mbaawata. To ɓe mbaɗi ayibe bo, yaafo ɓe. Hadiisewol wari daga to Abi Mas'udin al-Badri. O wi'ata, mi laatino mi ɗo fiya derkeejo am be ɓoccol. Woodi maraaɗo maako ɗon no o ɗo fiya ɗum. Sey mi nani hoolo her wakkere ɓaawo am, goɗɗo wi, "I'lam Aba Mas'ud." Goɗɗo man wi o, "Anndu Aba Mas'ud, anndu." Sey mi faamay sawtu man. Haake mi ɓerni, mi heftay ɗum moyjo, mi ɗo ɓerni. Nde sawtu go ɓaditi haa am, mi tawi ɗum Nelaaɗo Allah on. O ɗo wi'ammi yo, ya Aba Mas'ud, anndu Allah ceniiɗo ɓuri margo baawɗe dow ma diininta no a mardi baawɗe haa dow derkeejo o. Allah to yiɗi ma waɗgo huunde ɗo, o waɗete, ɓuran deydey ko a watta o ɗo. Annabiijo wi'am banni. Sey mbiimi, ya Nelaaɗo Allah am, mi rimɗini mo. Mi rimɗini mo tan. Sey Annabiijo wi mo yo, to ni a rimɗinayno mo kay, yiite hellete ɗum. A nastanno yiite. Ni e ni Annabiijo wi mo. Waato nge hellete kam, no wa'i fu nge meemete. Annabiijo wi mo banni, hadiisewol Muslim. Ɗo holli en taa goɗɗo torra mo huunata. Taa goɗɗo torra mo huunata. A enɗo mo. E nonnon enɗaago yimɓe marɓe duuɓi, ndotti'en. Waato enɗaago, haa mi yecca on qissa feere je goɗɗo mo laatay juulɗo man o enɗiri himɓe. Sakko goɗɗo juulɗo. Goɗɗo mo laatay juulɗo, o ɗo huuna himɓe juulɓe, o ɗo huuna himɓe juulɓe. Sey lewru suumaye dari. Nde lewru suumaye dari ɗo, sey o mofti ɓe. O wi, onon juulɓe ɗo, mi anndi on cuumoto. To on cuumi ɗo bo, on mbaawataa huuwango yam kuugal am min kam. Nden kam, mo yerdi haa mon yaran suumaye mum huuwana mi ma, bisimilla, min kontiniya kuugal. Mo anndi waawataa kanyum wi suuman bo, mi anndi o huuwantaa kam kuugal am, o beelaaɗo. Kanko bo o wara mi jaɓɓita mo, mi yoɓa mo ngeenaari maako, o dilla. Mi tefa himɓe nyaamooɓe yara wara huuwana mi kuugal am. Yimɓe go njahi numi, numi, sey ɓe lori ɓe mbaɗi geɓe ɗiɗi. Yeɓre nde ma wari wi minin kam, min njaran suumaye, acca min haa kuugal, min kuuwa. Yeɓre ndeya bo wi minin kam min mbaawataa, yoɓu min deydey ko min kuuwi min ndilla. Ngam suumaye ɗo ɗum daŋraŋgal diina amin on, min accataa. Sey o wi to, onon wiiɓe mi yoɓa on, on njaran suumaye on kuuwana mi ɗo, Allah mo tagi on ma on pirti alkawal be mum sakko min, on jamboto yam. Ndille. To onon wiiɓe hannde, onon ka on mbaawataa, hannde on mbaawataa on njara suumaye, mi yoɓa on, on ndilla ɗo, onon bo mi yaafi on, njahe njooɗe haa lewru man timma, ndaa ceede lewru man bo, to lewru man timmi on ngara on puɗɗita kuugal. En ngi'ay na naa o juulɗo, amma o enɗi ɓe, o enɗi ɓe. Waato njahe nde on ɗo cuumi ɗo, njahe mi hokki on siwtaare, mi yoɓan on bo lewru man, o yoɓi ɓe. To kadi sakko goɗɗo juulɗo. Goɗɗo juulɗo, waato enɗam ɗo, ɗum haa diina maako woni, o tawi ɗum haa diina maako, sey enɗootira. Nonnon enɗaago ndotti'en tampuɓe be fule rewɓe. Waato hannde deydey haajeeji maɓɓe fuu waɗana ɓe. Ɗum boo ɗum nder enɗam ɗum woni. Nonnon enɗugo ɓikkoy atiime hoy, samgo koy, hannde wallita koy, kafala madiyya wa ma'nawiyya, waato wallita ɓe be matériel, wallita ɓe be dabare, ko nanndi be non. Holla ɓe. Waato Jawmiraawo waɗi hikma mum ɓurna fuu, yimɓe marɓe daraja pat, a tawa ɓurna fuu mawniday be baaba. Ɗo hikma Allah. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam en anndi, baaba maako maayi iga o danyaaka, daada maako o pamaro maayi. Ɓurna to on tokkiti yimɓe marɓe taarihi haa duniya fuu nonnon. Moodiɓɓe mbi ko woni hikma man ɗo, goɗɗo to laati daada walaa, baaba walaa, ko baaba walaa, ko daada walaa, kuuje ɗe o bukete o marata haaje ɗo, o heɓataa ɗe haa yimɓe. Nde o heɓataa ɗe haa yimɓe ɗo, o huunan hakkiilo maako haa o tefan noy solution no o waɗata. Masalan, o nyaamay, be weelo nangi mo. Jonta kam, naane ka saaro maako hokkanno mo, jonta ka saaro go walaa. O dogginan hakkiilo maako, o ɗaɓɓita useni no waɗata o heɓa o nyaama. Sey on tawa o ɓuran ɓinngel jawmu jawdi margo hakkiilo. Ngam kanyum kam, walaa ko numata tefa, ko ɗume ɗo jooɗi tan, hakkiilo mum ɗo jooɗi maɓɓi. Sey ko ɓe mbaɗani ɗum. Amma kanko to o nyaamay ma, o numan no o waɗata o nyaamira. To o heɓay limse haa o holta ma, o tefan, hakkiilo maako ɗo wanca huwa. Ɓe mbi'ata bo, alhajatu ummul ikhtira. Haaje on waɗi ɓii Aadama tappi avion ɗo. Haaje on waɗi ɓii Aadama waɗi bateau. Ngam o numi no o yahirta nokkuure daayiinde be jaawɗum on, o wi nden kam, sey o jooɗo o ɗaɓɓita ɗum on, o heɓi no o waɗirta avion ɗo. O numi no rondorto doŋle ɗuuɗɗe, o yaha bo nokkuure daayiinde on, o tawi sey o waɗa bateau ɗo. To goɗɗo ɗo mari haaje huunde, o numan no o waɗata o heɓa nde. To ɓikkoy atiime hoy, ɓikkoy ɓillaakoy, ɓurna fuu kankoy hakkiilo maakoy wancan huwa, haa koy keftan ni on solution koy mbaɗata. Daliila man bo, hakkiilo maakoy mawnan. En anndi hakkiilooji ɓiɓɓe Aadama fuu ɗo mari ngurdam bana ɓii Aadama. Waato hakkiilooji ɗo ɗon haa yimɓe psychologie be pédagogie, ɓe janginan ɗum yimɓe. Waato haa hefta hakkiilo goɗɗo ɗo kam, hakkiilo maako ɗo yaada be maako na, ko hakkiilo maako yottay duuɓi maako na, ko hakkiilo maako ɓuri duuɓi maako. Irin non man ɗo, nonnon woni haa yimɓe. Goɗɗo feere a tawan hakkiilo maako ɓuri duuɓi maako. O ɗon o duuɓi maako 7, amma hakkiilo ko o yewtete ɗo, ɗum hakkiilo goɗɗo mo duuɓi 10. Goɗɗo feere banni. Goɗɗo feere bo o maran duuɓi 10, o yewte deydey hakkiilo maako ɗon bana mo duuɓi 5. Goɗɗo feere bo ɗum ɗo yaada kalkal, to ɗum ɗo mari kuuje qiyas no ɓe keftirta ɗum kadi. Ɗum laarani yimɓe hertiiɓe haa psychologie e pédagogie. Aywa, na'am. To kadi ɓe mbi hikma Jawmiraawo waɗi banni, kala mo laati o ɗo mari saɗeende pat, o ɓuran mo walaa saɗeende heftugo. Kanjum waɗi to on ndaari ɓurna ɓiɓɓe jaynitiiɓe pat, on tawa waato ɓe njanngataa bana ɓiɓɓe talaka'en. Ɓe njanngataa bana ɓiɓɓe talaka'en. Ngam kuuje pat ɗo feesori ɓe. Kuuje pat ɗo feesori ɓe. Walaa ko ɓe numata. Walaa ko ɓe numata. Ɓeya bo wankinan hakkiilo. Waato tefa. Aywa, na'am. Tefa linjita banni. E nonnon haa nder ko enɗete enɗaago dabbaaji, nyamna ɗi, yarna ɗi, wo'inana ɗi, faddana ɗi torra, nyawnda ɗi. To dabbaaji man ɗon haa ma, waato to woodi ko ndabbawa nga jogi. Ndaa en anndi no goɗɗo naatino aljanna daliila ɓoosaaru. Goɗɗo ɗo dilla, ɗomka salori mo. O wari o nasti, waato o nasti ɓunndu. Hannde o nyeɗi ndiyam o yari. Nden o wurti o tawi ɓoosaaru bo ɗo dari laaha, kayum bo yiɗi yargo ɗum haa nokkuuje désert, ɗo ndiyam walaa. O jippi o nasti nder ɓunndu go. Waato qissaaji man ɗon ɗiɗi. Ngoota ma wardi bana, yahiri bana ɗum gorko on wolwana, haa ngoota bo bana ɗum debbo faajiriijo ma, ɗum debbo faajiriijo on. Nde o yarni ɓoosaaru man ɗo ni, sey Allah naadi mo aljanna daliila man. O waɗi haa paɗe maako ndiyam, o ngattini, o wurti, o hokki ɓoosaaru, o lori, o fayin, o nyeɗani ɗum haa ɗomɗiti. Allah cenɗo naadi mo aljanna daliila o enɗi ɓoosaaru. To e nonnon oya bo paatuɗo on o nangi o haɓɓi. Nden hannde o nyamnataa ndu, o yarnataa ndu, o accay ndu bo ndu yehi ndu tefi ko ndu nyaama haa ndu waati, Allah naadi mo yiite daliila man. To kadi enɗaago dabbaaji ɗo, ɗum huunde kayre bo laatiinde tilimnde. Sey ɓiɓɓe Aadama to ɗo jogi dabbahoy man ɗo, sey enɗo koy. Sey hannde nyamna koy, yarna koy, e nonnon nyawnda koy bo to koy nyawi. Nyawnda koy deydey to koy nyawi. Waato dabbaaji goɗɗi feere ɗon marɗi hakkiilo huudooji be ɓii Aadama. Dabbaaji en mbolwino kiya, to on ciftori, won ko mi wi'no on dalafin. Mi wi on ɓe ɗo ekkitina ɗum soojeeku fuu. Waato bana ko nanndi bana waandu ɓe mbi'ata ngile, waato ɗo mari hakkiilo. E hannde ko nanndi bana ɓoosaaru ɗo mari hakkiilo, bana nyiiwa. ɗon mari hakkiilo. Waato ɓuran dabbaaji luttuɗi on mi nufata. Be margo hakkiilo man ɗo, waato ɓuran dabbaaji luttuɗi haa margo hakkiilo. Waato kanjum ɗum ɗon mari, to ko ɓii Aadama ekkitini ɗum fuu ɗum waawan. Waato en ɗon yi'a bana nyiibi ɗo no ɓe pijata be maaji. Waato no ɓe pijata be nyiibi. Banni nonnon hannde bana baaɗi, to ɓe ekkitini ɗum kuuje ɗuuɗɗe ɗum waawan. En ɗon jannga to on ciftori, en mbi, "Wa qalu ittakhadha Allahu walada." Ɓe mbi'ata yo, bi wawin wa duniha, janngiraama be waaw, wa qalu, janngiraama bo qalu nonnon. Ay Yahuda be Nasara ɓe mbi'ata, wa man za'ama be ɓen aajuɓe anna al mala'ikata banatullah, wiiɓe malaa'ika'en ɗum ɓiɓɓe Allah rewɓe. Ɓe mbi yo, ittakhadha Allahu walada, Allah jogiti ɓiɗɗo. Ni ɓe mbi. Qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo wi, subhanahu, sennuki Allah, Allah kam walaa ɓiɗɗo. Woodi goɗɗo ɗonno, o mawɗo haa nder diinaaji goɗɗi feere, nden o wurti, o nasti Islaama. Waato, o ɗonno holla mi defte man, defte ahlul kitaabi. O wi'ata mi, haa ton man o wi lunga wiigo goɗɗo mo ɓuri ma baaba ɗo, o wi ɗum lunga defte man on. Waato haa defte Allah artunooɗe jippaago ko arti Alqur'an, to goɗɗo ɓurete daraja, a wi'a mo baaba. To goɗɗo man les ma woni bo, a wi'a mo ɓinngel. O wi ni on ƙa'ida defte man wa'i. Ngam man nden kam dagoto ɓiɓɓe Aadama nde Allah ɓuran ɓe, ɓe mbi'a Allah ka ɗum baaba amin on. E bana nonnon, bana goɗɗo wiirata ɓinngel ko naa ɓinngel maako, to o yi'i ngel leestan mo, o wi'a ɓinngel am. O wi ɗo ɗo ɗum ƙa'ida defte man on. Naa wiigo Allah baaba men ɗo nufaama Allah on danyi en. Naa non. Ban wiigo yo kanko on mawɗo men. O wi ni on woni ƙa'ida defte man. O anndi ɗe bo, o janngino, o mawni haa man on, nden o acci. O wi am ɗo on ƙa'ida defte man. Kanjum on en tawata haa nder defte man ɗo, waato baabiraawo mon gonɗo haa asama wi ni. Asee ban wiigo, waato mawɗo mo ɓuri on. Ni on o wi be luga defte man, ban ni on ɗum woni. Nden o wi'ata mi, haa wiigo Annabi Iisa, hannde ɗum ɓinngel Allah bo, wonno o yeccirno yam ɗum ko ngam mi woyti bo, o wi'am hakkunde wiigo fils be wolde yimɓe hirnaange, be wiigo l'enfant, o wi'am ɗum feere feere. O wi to wi fils ɗo, ko ɓinngel ngel a danyay fuu a wi'an non. Amma to wi l'enfant kam wonan sey ɓinngel ngel a danyi. Ni o tindiniri yam. O wi kanjum a laaran haa defte man ɗo, walaa haa a tawata Annabi Iisa ɓe mbi, waato kanko ɗo l'enfant de Dieu. O wi walaa. Pat fils de Dieu on wonata. Waato ban wiigo Annabi Iisa ɗo les Allah on o woni. Waato Allah ɓuran mo teddugo. Ɗo on wi'ete be man. Ni o tindiniri yam ɗum. Aywa, na'am. Waato o jogi Islaama, o jogi ka bo booɗɗum, o jogi Islaama jonta fuu o ɗon o geeto. Aywa, sinaa ni nder sa'aaji seɗɗa ɗon o maayi kam, o ɗon o geeto. O jogi diina man bo booɗɗum, haa no goɗɗo tammata. Aywa, na'am. Haa nder qissaaji maako, kanko on feni waɗugo juulurde sunna haa Duwala. Na waɗugo man ɗo bo naa kanko soodi. Ɓe coodan juulurde man, ɓe coodan babal, ɓe kula non, o wi ɓe cooda be innde maako. Ɓe cooda be innde maako, kanko o yerdi. Banni wa hakaza. To goɗɗo man ɗo laatiiɗo, waato o nasti Islaama, o jogi bo. Sababu ko woni haa o nastiri Islaama bo, o wi yam, daada maako on maayi. Sey ɓe mbi mo nde faɓɓi man ɗo, sey o wara o irta hoore daada man ɗo, o yarda giya. Nden o lutta, nden hannde, nonno ɗabi'aaji maɓɓe on. O wi kadi o jooɗi o numi. Kadi to o irti hoore daada maako, o yardi giya ɗo ka, ko ɗum ɓeddirta mo, ko ɗum nafirta daada maako? O numti, o wi o heftay on, o wi nden ka ndikka o nasta diina feere o laara ɓura. Banni wa hakaza. Ɗo on sababu silmugo maako. Ɓe mbi'ata yo ittakhadha Allahu walada. Allah ceniiɗo jogiti ɓiɗɗo. Qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo wi subhanahu, sennuki mo. Tanzihan lahu, sennuki mo anhu, accina ɓiɗɗo. Bal lahu ma fis samawati wal ardi. Ko woni haa asamanji be lesdi fuu ɗo woodani mo. Milkan, kanko on mari ɗum. Wa khalqan, e haa takki bo kanko on tagi ɗum. Wa abidan, haa maccaangu bo kanko on ɗum maccanta. Waato en mbi haa Islaama, waato haa aqida Islaama, ko ɓeye ɗo mari aqida mum. Cameroun bo ɗum lesdi on ndi laati ɗo mari hurriyatul adiyan, ko moye ɗo mari ndimu haa diina mum. To haa juulɓe, waato juulɓe ɓe ɗo nuɗɗini Annabi Iisa ɗum annaboojo Allah. Nonnon man on haa aqida juulɓe. Woɓɓe feere bo ɗo tokki aqida mum. Aywa, na'am. Banni wa hakaza en ɗo mari ndimu haa diina men. Waato, enen en ɗo nuɗɗini Annabi Iisa o jeyaaɗo Allah, o nelaaɗo Allah, o ɗon nder annabo'en ɓurduɓe teddugo. Banni wa hakaza. E wal milkiyatu, maral bo tunafil wilada, riiwan hannde danyuki. Goɗɗo wi'ata mi danyi ɓinngel am, mi mari ngel. To ni hande Allah danyino Annabi Isa ban wi'go, nden kam o maratano Annabi Isa. Aywa, na'am. Amma nde o mari mo ɗo, nden kam na ɗum ɓingel maako kadi. Ni haa aqida julɓe. Aywa, en mbi, wato hukuma ɗo duŋani en haa aqida men, deydey hande no aqida men waddi fu nonnon man en jogoto, ɗo hokki en ndimu haa waɗgo diina men. Banni wa hakaza julɗo kam, o nuɗɗina Annabi Isa ɗum annaboojo Allah, ɗum nelaaɗo. Wa ubbira bima tagliban, fassitiraama be ma haa ɗo ngam jalnugo on o wiiri ma, amma to na non no, o wi'anno man on, o wi'anno bal lahu man fis samawati. Amma o wi bal lahu ma fis samawati kullun lahu qanit, wato o wi'ata yo, wa ubbira bima tagliban lima ya'qil, wato o jalni ko wala hakkilo on, kanjum on waɗi o wiiri be ma. Kullun lahu qanitun. Ɓe pat maɓɓe ɓe ɗo ɗowtani Allah, muti'una, ɓe ɗowtanɓe Allah. Aywa, na'am. O ɗo Ibnu Fodi wi'ata, wa da'atun haythu atal qunutu. Wato haa qunutu wari haa Alqur'an fu maana man, ɗum ɗowtaare, sey woodi ngol ɓe ittitini, woodi ko ɓe ittitini. Aywa, na'am. Banni wa hakaza. Wato mufassiru men wi'ata haa ɗo, mudi'una kullun bima yuradu minhu. Kala gootel fu haa asama be leddi, be wonɓe haa asama, be wonɓe haa leddi pat, ɓe ɗo ɗowtani Allah haa deydey ko Allah ɗaɓɓitiri ɓe. Wato wa fihi taglibul aqil, haa ɗo o jalni ko mari hakkilo, kanjum o wi kullun lahu qanitun, o wi'ay kullun lahu qanitat, o wi kullun lahu qanitun. Badi'u samawati, Allah o kanko woni pernuɗo asamanji, wal ardi e lesdi. Mufassiru men wi mujiduhuma, kanko on woodini ɗi. La ala misalin sabaq, na haa dow misalu ko arti. Ko woni badi'u ɗo haa luga arabiya, goɗɗo fabriki hunde, o waɗi hunde, amma kanko on seni waɗugo model man. Wala goɗɗo artino mo waɗi irin model man. Ɗo on woni badi'u. Allah haa o waɗi asama ɗo, wala mo artino waɗi asama, o laari, nden o waɗi asama je maako bo irin je oya wala. Jonta bana limse ɗo, a tawa to goɗɗo nyooti jallabiya ma, woodi jallabiya je mo artino waɗugo ɗon, on o tokkiti irin man. To goɗɗo nyooti gaare be jompa ma, woodi mo artino ferni ɗum, on o nyooti dow je oya man. Amma Allah ka haa o waɗi asama be leddi ɗo, wala misal je o laari on o waɗi. Exemplaire wala, wala ko o laari on o waɗi. Kanko on seni waɗugo ɗum. O waɗi ɗum dow model maako no o yiɗi. Kanjum o wi badi'u samawati wal ardi. Allah o kanko woni pernuɗo asamanji be lesdi. Mufassiru men wi mujiduhuma, goodinɗo ɗi. La ala misalin sabaq, na dow misalu mo arti. Wa idha qada amran, to Allah muuyi hunde, ay ijadahu, to Allah muuyi woodinki hunde, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. O wi'a nde waɗu tan, sey hunde man nde waɗa. Ni Allah ceniiɗo huwirta. Ay fa huwa yakunu, wato hunde man sey nde waɗa tan. Wa fi qira'atin bin nasbi, woodi qira'a jangirta, fa innama yaqulu lahu kun fayakuna, kun fayakuna. To haa ɗon man ɗo bo jawaban lil amri on, ɗum laatoto ɗum jawabu amri kun ɗo, wato fayakuna, sey hunde man nde waɗa tan. Aayaaje man ɗe ngari ɗe ɗuuɗɗe haa Alqur'an. Aywa, na'am. Haa to woodi goɗɗo feere ɗon no ɓe mbi'anno andal hisaabu yaran haa keferaaku to saali kuuje ɗe o wi'no go. Won kuuje o wi'anno to goɗɗo andi ɗum ngam haa anda qibla, haa anda wakkatiiji, hande heftira jihaaji irin ko nandi be man. To ɗo ka wala ko watta, amma to saali non ɗo, ɗum yahan ɗum shirkina ɗum go. Mi meeɗi tawugo goɗɗo o ɗo jooɗi numa, ɗum mallumjo hisaabu. Mi ƴamata mo noy ko sukli ma, o wi'a mo ɗo habda haa o hefta no Allah huwrata be kun fayakunu. Aywa, be bo Allah ceniiɗo wi'no, iz awhayna ila abdihi ma awha. O wi ko Allah wahayi haa annabiijo, Allah yeccay ɗum ɗume ɗo, be kanjum man on o ɗo ɗaɓɓita haa o hefta. Kanjum on o ɗon numa o fiya, o numa o fiya. Na on ngi'i ɗo ɗum dayni. Ko Allah yeccay en, o wi o wahayi haa jeyaaɗo maako ko o wahayi. Tan ni Allah wi. O wahayi haa jeyaaɗo maako ko o wahayi. O yeccay en ɗum ɗume. Nden goɗɗo wi sey hefta ɗum. Allah ɗo huwra be kun fayakunu, o wi sey hefta no ɗum waɗirta. No Allah huwirta be kun fayakunu. Na en ngi'i o wurti deydey laawol diina Islaama ko andini en. Wa qala alladhina la ya'lamuna, ɓen ɓe anndaa mbi, ay kuffaru Makkata, heeferɓe Makka, ɓe mbi lin nabiyyi, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. Wato ɓe mbi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, lawla halla yukallimuna Allahu, ko haɗi Allah wolwana min, bana o wolwani annabo'en maako ɗo, o yecca min bo annaka rasuluhu, an ka nelaaɗo maako. Allah ewna min le yecca min, o wi'a min Muhammadu ɗo nelaaɗo maako, nden na min nuɗɗinte. Aw ta'tina aya, ko bo ngaddana min mu'jiza le, mimma iqtarahnahu, haa nder ko min ɗaɓɓiti ɗum. Ɓe mbino annabiijo waɗana ɓe ni, waɗana ɓe ni, waɗana ɓe ni, nder man waɗa lewru seeka, waɗa Jabal Abi Qubays warta kaŋgeeri, kuujeeji ɗuuɗɗi ɓe ƴami mo. Waɗan min le aya man, ala sidqika, haa dow gooŋɗuki ma. Allah wi, kadhalika kama qala haula'i, banno ɓe ɗo mbi, nonno qala allazina min qablihim, nonno wonnooɓe yeeso maɓɓe fuu mbi. Min kuffaril umami, yidde heeferɓe ummaatooje almadiya ɓe ɗiɗe li anbiya'ihim, nonno ɓe mbi annabo'en maɓɓe. Misla qawlihim, bana yeru konngol maɓɓe. Min at-ta'annuti, ibbe ta'annutu, ko woni ta'annutu ɗo, waato ɗaɓɓititgo saɗinango goɗɗo, sattina huunde ngam haa saɗinana goɗɗo. Hoosaama ta'annutu ɗo min al-anati, torra wi'ete non. Nden o wi'ata, waato wa talabil ayati, be tefugo mu'jizaaji, tefugo aayaaji. Allah wi, tashabahat qulubuhum. Ɓerɗe maɓɓe nandi, ɓe ɗo be ɓeya go. Ɓe pat maɓɓe ɓerɗe maɓɓe ɗo nandi fil kufri, haa keferaaku. Wal inadi, e dundaraaku. Waato soynde ɗowtaare. Fi tasliyatun linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Wiigo banni ɗo ɗum munyitinan annabiijo, waɗan o munya. Deydey ko tawi mo ɗo tawino annabo'en artuɓe fuu. Allah wi, qad bayyannal ayati. Haqiqa min mbangini aayaaje, min mbanginan ɗe li qawmin, yimɓe, yuqinuna, yaqiqinooɓe, ya'lamuna, andooɓe, annaha ayatun, kanje ɗe ɗum aayaaje. Fa yu'minuna, ɓe nuɗɗina. Faqtirahu ayatin ma'aha, tefugo aaya ngotka feere be ka ɗo, ta'annutun, ɗo ka ɗum tefugo saɗnugo go. Waato ɗum ta'annutu on, waato ɗum dundaraaku. Aywa, na'am, a yotti aaya go? Na'am. Aywa, na'am. Banni wa hakaza, en mbi haa qissa danyeego annabi Isa ɗo mari kayeefi, amma en ɗon no mbolwa tum, en mbi annabi Adama tagaama daada wala, baaba wala. To haanan no laata kanko on no hande lencititte haa Allah ka na, to lencititte no haa Allah ka, kanko on wonanno, waato mawniraajo, kanko on wonanno mawniraajo, to non man waɗanno. Walakin waɗata, ngam je maako ɓuri kayeefi, ngam daada be baaba fuu wala. Nden hande annabi, e nonno Hawwa'u tagaama kanyum bo, baaba ka ɗon, amma daada wala. Nden Isa aksu man kanyum bo aksu Hawwa go, kanyum bo ɗo mari daada, baaba on wala. Luttuɓe yo pat ɗo mari daada be baaba. To kadi ɗum man ɗo na ɗum kayeefi. To ni hande laatugo baaba wala on waɗi o lencita haa Allah, nden kam annabi Adam je mum ɓuri hayɗingo. Banni, alhamdulillah. آمين. الله. آمين. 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 الله. آمين. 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 بسم الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، الذي أرسله الله.